အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Studio Time Audio Book အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါတယ်အခုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့မောင်ရေချမ်းနဲ့အကောင်းဆုံးစီးဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဖေခါကစေးပညာနဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းပြုနေတဲ့လူငယ်လေးတစ်ယောက်ရှိတဲ့သူရဲ့နာမည်ကတော့မောင်ရေချမ်းလို့ခေါ်တာပေါ့မောင်ရေချမ်းဆိုတာအခုခေတ်လိုမျိုးနေနံနေအရာပြီးခဲ့ရတော့မဟုတ်ဘူးတကယ်တော့ဘသူမှမသိရတဲ့မိခင်ကလမ်းမေးရေချမ်းစဉ်လေးအောက်မှာစွန့်ပစ်ထားတာကိုခံခဲ့ရတဲ့ကလေးမို့မောင်ရေချမ်းလို့အမိတွင်ခဲ့တာပေါ့ရေချမ်းစဉ်အောက်ကလူမမယ်ကလေးကလေးကိုရေထန်းသမားကြီးဥတာလာအကောက်ယူမွေးစားခဲ့တာပေါ့မောင်ရေချမ်းလေးဟာဘဝဆိုပေမဲ့ကုသိုလ်ကံကောင်းခဲ့ပါတယ်မွေးစားပါခင်ဖြစ်တဲ့ဥတာလှကတိတ်ချစ်တလို့ရေချမ်းဆိုတဲ့နာမည်လေးအတိုင်းပဲဘဝလေးဟာလည်းအေးချမ်းသာရခဲ့တယ်။မောင်ရေချမ်းလေးအရွယ်ရောက်ခဲ့စဉ်ကပညာကိုရွာဦးဘုံကြီးကျောင်းမှာသင်ကြားရတယ်။ရွာဦးကျောင်းဆရာတော်ဘာဘုံကြီးရဲ့ကြီးမားသောကျေးဇူးတွေကြောင့်ရေချမ်းလေးဟာလည်းအသိပညာရောအတတ်ပညာမှာပါအထူးကျွမ်းကျင်တက်မြောက်ခဲ့ရတယ်။ရေချမ်းလေးအထူးကျွမ်းကျင်တာထက်ဝါသနာပူကြီးခဲ့တဲ့အရာကတော့စေကုသခြင်းပဲပေါ့ရှေးဘဝပါရမီကြောင့်လားအခုဘဝရဲ့ကုတောထူးစူတောင်းပြည့်လေသလားအတိအကျမဆိုနိုင်ပေမဲ့သူစေကုပေးလိုက်ရင်ကျမ်းမာရေချိုးတဲ့သူတွေဟာအမြန်ဆုံးကျမ်းမာလာတဲ့ဒီလိုနဲ့မောင်ရေချမ်းလေးဟာစေမိတို့လေးတွေနဲ့ရက်ရွာအကျိုးပြုရင်စေကုစားတောင်းနေကြတာပေါ့ရေချမ်းလေးရဲ့အဖေဥတာလာကတော့အသက်ကြီးလာပြီးမှရွာဦးဘုံကြီးကျောင်းမှာပဲတရားဝင်နေခဲ့တယ်။ဥတာလာအတွက်တော့ရေချမ်းလေးဟာတားလိမ်မာလေးမှလို့ဘာမှပြောစရာမလိုခဲ့ဘူးပေါ့။စေပညာမှာပါရမီထူးရရှိခဲ့တဲ့မောင်ရေချမ်းလေးဟာဘဒုထံကားမှစေပညာကိုမတင်ယူရပဲစေစွမ်းထမြက်ခဲ့တဲ့။ရေချမ်းလေးဟာတော်ရသားလေးမို့စေးစရာဆိုပေမဲ့စေကူသားတဲ့ပစ္စည်းဆိုလို့ဘာတခုမှမရှိခဲ့ပါဘူးတော်တဲ့ကတစ်ဦးတစ်ဖူလေးတွေနဲ့စေပင်လေးတွေသာရေချမ်းအတွက်အထောက်အကူရခဲ့တာပေါ့မောင်ရေချမ်းလေးဟာလူအချင်းချင်းချစ်ခင်ကြင်နာတတ်တယ်လို့တရိတ်ဆန်ဖြစ်တဲ့သတော်ဝါလေးတွေကိုလည်းတိတ်ကိုချစ်ရှာတယ်စေပင်တွေမျိုးစုံဆိုင်ပြီးကျေဝန်းလာတဲ့ခြံထဲမှာအိမ်လေးတစ်လုံးနဲ့အတူမောင်ရေချမ်းလေးနေခဲ့တာပေါ့တရိတ်ဆန်လေးတွေကိုချစ်တဲ့မောင်ရေချမ်းလေးမှာမနှက်စောစောအိယာကားထားရင်မင်္ဂလာပါသခင်လေးလို့နှုတ်ဆက်တတ်တဲ့တာလီကလေးမိတက်စိန်လေးရဲ့ရေချမ်းပဲကိုတော်တော်နောက်ကမခွာပဲအမဲလိုက်တဲ့ဘုံနီးဆိုတဲ့ခွေးလေးရဲ့ရေချမ်းအတွက်အမောပြေကပြတတ်တဲ့ကြောင်လေးရှိွားရဲ့ရေချမ်းကိုအမြဲတမ်းအကြံဉာဏ်နေပေးတတ်တဲ့ရုံကလေးဖြူဖွေးရဲ့ကအဖို့အဖြစ်အတူရှိနေတဲ့တနေ့တော့ရေချမ်းလေးကဆရာတော်ဘုန်းကြီးနဲ့အတူမြို့ပေါ်ကိုလိုက်ဖို့အကြောင်းရှိတာကြောင့်အိမ်မှာကြံရင်ခဲ့မဲ့အဖို့လေးတွေကိုတင်စရာရှိတာတွေတင်နေတာပေါ့ရေချမ်းလေးကမိတက်ရေလူတွေကိုပဲဖြစ်ဖြစ်တရိတ်ဆန်ကိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းမွန်စွာဆက်ဆံရမယ်နော်စကားပြောရင်ချွတ်ချွတ်သာသာပြောရမယ်ယဉ်ကျေးရမယ်လို့ပြောတော့တာလီကလေးမိတက်စိန်ကလည်းဟုတ်ကဲ့ပါသခင်လို့ပြန်ပြောတယ်ရေချမ်းလေးကဖြူပွဲလေးရေမင်းကရှေသောနာနဲ့တိုသောရှာကိုအသုံးပြုရမယ်အရာမှမင်းပညာရှိလာမှလို့ပြောတဲ့အခါယုံကလေးကလည်းသခင်စိတ်တိုင်းကြဖြစ်စေရပါမယ်လို့ပြန်ပြောတာပေါ့နောက်တစ်ခါရေချမ်းကရွှေဝါလေးကတော့အလုံးလုံးတဲ့အခါတာဝန်မလေးစေနဲ့ပြီးတော့အပြစ်မရှိအောင်လဲနေရမယ်နော်လို့ပြောတဲ့အခါကြောင်ကလေးရွှေဝါကလည်းပြုံးပြုံးရွှင်ရွှင်နဲ့ခေါင်းညှိနေတဲ့ရေချမ်းလေးကကဲဘူးနီရေရန်ညိုးရန်စားမရှိအောင်နေနော်တွေ့ကြုံလာရင်
Malo majune, a yayago, tikan ba lo biobi. Quele bonie, gongo bolai dog, boni liga, gongo whippy, nay ni get eh. Nijangale, nga ema machida chema, alo, then they are nebule, a mye majatarapo. Now the name maro, he jelly, shrego to la get eh. Lankula go yau de ka, chowney so be, lulenga. Ongu ni de, kalili de yao ye etango, jale yare. Miba riga, dore go, tingui doni je, ingma de yao te, jenye kere kalili gmolo, the nabi, ye jale, ingmo go dabi jira po. Eri aka, chong nui a yan sobi, ngu ni de kalili nakama, duiza li rigu, duile yare. Ye jale, ingma de ame tailan dora po. Kalili gole, A man zone, gong mo a, good dabo a drap, do ye ingo, puy tibi, a man pian be gay day. Ingo yao dane, kalego, jetu re me das a ne, shongale pupego, jikan gay day. Jong le shi wagaro, say ye jobo a drap, me wo be kayara bo. Mao ye jali garo, boni ne a dodo, chan ego sam be, say bin sha, say o do yare. Kanazaro, she jelly bian yau laro, kaling eha, a ngô debi, a bionida go drilla yade. Mao ye jelly, kaleya jenego, santa zero. Same bubane the king ye. Pubuili, go ya bio ye, taita bare, lu, daliga liga, bio biare. Arido ma, mi worega, pubuine shiwa rugo mebi, she jelly le, say ege yare. B ma, Tuma balare sabin lirigo jovi, kaling a lego, dikede. Yendi bangle yao yo, kaliliha, a gang a die, lansa nidago drido, maui jan lile, they go pioshin dora bo. Daliga legale, I'll mean be the king lu oro, pupil lega, neyo lego tommy, signy, shewa lega, gongli kayan be ga, boni legale, a mean and biabi co. Alo, Pioshu Nigazare. Nyane mocho ka ni ma. Maui jani ne, bo nido a dudu, kalili go, miba resigo, bianpo be like de. Tinkui bian lare miba regale, wandare mia yirine do, ye jan little go, jesu de tinlo, jesu den zagari, biozara bo. Tilo ne, nong ni maro, pa bongine do, maui jale, mugo like doggy yare. Mubo gule yao yo, pa bongi ga, sebi sigiri yare go, maui jelly go, we sigere. She jelly gale, pa bongi ye sidanago, a tooti nale get up o. Dilo nebe, maui jelly ma, pisi liri, piso de lao shi laro. Si liri sappi, joa liri got the same, ne le si gugere, si si ali de ya, pilage yare. Ari lo mio, se le le kudaye, ji jan li le, a tasa chani pila gede. Mang yi jan li ha, se buzo ga li rene, se sapu, se de webi, boreng wi da li reguro, shua u janga, pa pongji go, buzo goro de. The ni maro, pa pongji e, nyon za jane, mang yi jan li ha, mio woga, mio za minji go, se gu bodra. ตั้วยาบารอเรမျိုးသားကြီးမှာအင်မတန်များပြလာတဲ့စီးစိမ်ချမ်းသာတွေရှိနေသလိုမျိုးတူတဲတော့မိတဆိုးသမီးလေးချမ်းမြေ့တည်တာလည်းရှိတယ်အချွေရန်ပေါင်းများစွာနဲ့နေရတဲ့မျိုးသားမင်းကြီးဟာဘာမှမစားတောက်တော့ပဲအရာတွေမှာလဲနေကြတာနှစ်လကျော်ခဲ့ပြီတဲ့မျိုးပေါ်ကစေးစရာတမားတော်တွေနဲ့လဲစစ်စေးကူတာပဲမဲ့ ဘာမှတူချမှုမရှိခဲ့ဘူးဒီလိုနဲ့မျိုးသားကြီးဝေဒနာတက်တာနိုင်အောင်ကုသနိုင်သူကိုထိုက်တန်စွာစူးချင်းမြင်မဲဆိုတဲ့ကြီးညာစာရန်ကိုနယ်တိုင်းမှာကပ်ပြီးစေးစရာရှာဖွေခဲ့တာပေါ့မောင်ရေချမ်းလေးတို့ရွာကဘာဖုံးကြီးကလည်းဒီသတင်းကိုရတာနဲ့မောင်ရေချမ်းလေးကုသနိုင်မယ်လို့တွေးပြီးလှုပ်ခဲ့တာပေါ့မောင်ရေချမ်းလေးလည်း မျိုးသားကြီးကိုစိတ်ကူတာဖို့ယောဂစစ်စေးတဲ့အခါမှာတော့ဘာယောဂမှမတွေ့ရဘူး
She got sissy are lobe, Palobe sent up ze, Musazi a yoga go, a me matiga bubo. Yoga chini go mati yaro, Mang ye jan lile, Paloku diamalemati, chini kere. Tabi me, Mang ye jan liha, she got sissy are loro, Lashobi, pian lem doge boo. Sha uncle me, so they say ne, say gooda, sharp we ne ye, yet we jar like it. She ya dang dang she gave me, see we garo, shalom ya gave u. Luga, a gang dang she nave me, pa ma julum yare, musaji ha, a chain we jarane, cana gole, a in we jobby, a jubo a yete, pilake yare. Mang ye jan lile, say ma gang pinne gayarabo. Bido, Dilo, Shadwe Janido, Ema Janike, Tadawale Regole, Tadi Yabi, a same Biba Malaso be, Drebuni Yare. Maui Janli Dwinne Jay Mabe, a same Biba Yella the Kinsore, Mabigala, Bigalane, Mita Zayet a Tango, Jale Yare. She Jan Lele, Taligali Mita Zayet, a Tango Jale Yaro. Wanda Aya Pitwabi. A chong song go me mianga, ta li ga li go, miosa menji go, mien bu hong lu, pia lai da bo. Mita sing li bianga ni maro, ye jan li ga, mita li ye. Piu pui, shui wa, poni li ru go, jama ye ka yu sai po, pio lai ba. Nga ga ro, di ma, si sha me ya pian ni lu, cha o me lu, ni nyu re ta ne, pio lai tre. Eri ka maro, Tali gale mita se ha, tu the king yemiana go miembi, say magong pika, yuago piandage yare. Now the name maro, she jan lido, shua u pondo ji janga, gabi ya jine tu, tali gale mita se, jang li shiwa, jong li pupine, que libo nido ha, mong ye jan li nago, laila jare. Gabi ya jiga, pupuero apuere, like po kailo, like po jang piobi, Pian doara bo. Now do, young lip you wiga, the king. Bama say boomaniba nero. A gong zong say, she bade lupio lighte. Ta nebe, she jelly ne do, muse amenji seago, dwaya jisu gejare. Muse amenji she go yau deca, da legali meter singer. Dick, sa be lu, a chappy lighte. Chechembe, young lip you wiga, do chow le rene. Sign dear rabe. Eri a chain mabe, Jang li shiwa gale, Gong li gu kayambi, cha cha le a, garo rabo. Da li gale meet the same garo, the chain re so lu, a long biozia gong ni a chain, quelli boniga, a mean nanny get eh. Below mu, thia bioche mu regu, jayade, muza minji ye, miamondi ha, and ozone, lo sha da winla get eh. Tali gale mita singa, a mio mio dot the chin rego, jizia no be tisoro, paper winging a lurele, why on be jarabo? Eri a chain mabe, muza minjiha, leni agane, tartai like dore. Muza minjigo, a gay canide, jong leaf you wig ale, a chappy sign to mu beyond like deca, tali gale mita singa, a luan a sweet the chin rego, beyond soro rabe. The chinga, a luan the chin soro, gabiare shiwa legale, luan jin rene, gabiara bo. Eri a kamaro, muza minjiha, ji yene, miena luhebi, yeye resi jalae. Maui jan legale, tago miela yaro ma, muza minjiha, say we did not a cuckoo, kanzani yare surago, tila yara bo. Now do, maui jan leha, Zizia ga guadrine, pupil little pueco, ga hankere. Muzam in zile, ji in ziene, ada labi, pion biola gere. Now do, anama shi de ludiago, jesare lupioro, maui zeniga, shi de qua amianca ubi, azi montega, dilatere. Dilone, muzam in zi, ebio dare camaro, ga wego, shalidora bo. Gawe ye lady che maro, Luri aloha, Mong ye jelly ne a bong porrigo, Jesu de din jangri, Biogede.
Mong yi jan li ga le, nyo za min ji ye, jan ma yi, pian gong zi bu dwa, tada wa li re ne du, san ni tan kwen tao ne ka, a long ga, ji piu za ne, le ken ge ja ra bo. Di lo ne, nang ni re ma ro, ji jan li ye si kan jan ne du, mi ta sin li ro pwe ha, nyo za min ji go, ka kwa myo zong ne, ka bia pyo bi ge ja re. Nyo za min ji ye, Lu a dare go, she wa liga lo be de. Mita sing liga ro, sasu be, muza minji go, a mieza gabio be nida bo. Now ne maro, jonga leap you be a bomi liri, natong like, ji mo line, muza minji le, boarega toga mori, ye biao be, jamma ye gammon la gede. The navy the nee, yoziari nebe, shin dange are muza minji ha. Akang bagari, bian pi la gira bo. Nao song maro, tani atuin, kana bia genshi de sure, bene siyae zakane, se yoga ya doa gayare, muza minji ha, ji mojin se nebe, ne bang de ya jore ti, bio shun zwane, ni tang doa gayre. Mong ye jan li gule, jesu sato api, shuaza ya du bi a kebi, the middle of pite, chemi di ya li ne, ထိမ်မြပေးခဲ့တယ်ရေချမ်းလေးနဲ့အတူတူတာလီကလေးမိတက်စိန်ကြောင်ကလေးရွှေဝါကြောင်ကလေးဖြူခွေးနဲ့ခွေးလေးပိုနီတို့လည်းအေးချမ်းစွာနဲ့နေထိုင်သွားကြတော့တဲ့ခွေးအခုတင်ဆက်ပြီးမှာကတော့ပြန်ပြီးဆွဲသမားနဲ့ညာတက်ကလေးဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟိုးရှိရှိတော့ကရွာတရားမှာလူငယ်လေးတူရှိတယ် သူဟာကလေးငယ်တွေကိုပြန်ပေးဆွဲပြီးအဝေးအရာဒေသတွေမှာရောင်းစားတဲ့အလုပ်ကိုလုပ်ကင်တာပေါ့။တနေ့မှတော့အိမ်နေတဲ့ကလေးငယ်လေးတယောက်ကိုဖမ်းပြီးတောအုပ်တစ်ခုလေးကိုဆွဲခေါ်သွားခဲ့တယ်။ကလေးငယ်လေးဟာပထမတော့လွမြောက်အောင်လို့ရုံးထွက်ဖို့လွယ်ဘူးလို့တွေးမိတာပေါ့။နောက်တော့အကြံဉာဏ်သုံးပြီးလွမြောက်ဖို့နီးလန်းကို စင်စာတွေးတော်နေမိရဲ့သူဟာဖိုက်သေးကအလွန်နာကျင်တာကြောင့်မခံမရနိုင်ဖြစ်ပြီးမြေပြင်ပေါ်ကိုလဲကြဟန်နဲ့သူ့ရဲ့လက်ကိုဘိုက်ပေါ်တင်းကားဟန်ဆောင်ကိုကျွေးလီတော့တယ်ပြန်ပြီးဆွဲသမားကလည်းသူ့ကိုမြေပြင်ပေါ်ကနေပြန်ထားဖို့အမျိုးမျိုးဆွဲဆောင်ပေမဲ့ကလေးငယ်လေးကတော့မထားပဲငင်းဆိုနေတာပေါ့ပြန်ပြီးဆွဲသမားလည်းကလေးကို တိတ်ပါကွာမငိုပါနဲ့ကလေးရဲ့လို့ချော်ပေမဲ့ကလေးငယ်ကတော့အငိုမတိတ်ပဲငိုမြဲဆက်ငိုနေခဲ့တယ်။ဒိုးနဲ့ပြန်ပေးသမားလည်းကလေးငယ်ကိုသူ့ရဲ့ပခုံးပေါ်မှာထမ်းပြီးခေါ်ရမှတပါတခြားနီလန်ရွေးချယ်စရာမရှိတော့ဘူးပေါ့။သူလည်းကလေးငယ်ကိုအားပေးနှစ်သိပ်ဖို့အတွက်ငြိမ်ပြီးလိုက်ပါစေရန်ပုံမြင်တွေစတင်ပြောပြခဲ့တယ်။ သူပြောပြတဲ့ပုံမြင်တွေကအပြစ်မှန်တဲ့ကိုအကြီးအကျယ်ချဲ့ကားထားခဲ့တယ်။ကလေးငယ်ကိုပုံမိုဆိုင်ဝင်တစားရှိစေအောင်ပေါ့။သူကကလေးငယ်ကိုတခါတော့ကအင်မတန်ကြီးကျယ်တဲ့ပစင်ကြီးတစ်လက်ရှိတဲ့။ဘလောက်ကြီးတလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့အစွန်တစ်ဖက်ဟာမင်းမြင်နိုင်တဲ့မျက်စိတစ်စုံအရှိပမာထားပြီးနောက်အစွန်တစ်ဖက်ဟာဆိုရင်လေ မင်းစိတ်ကူးကြီးလို့ရနိုင်သလားတဲ့အနောက်အရက်ဘက်မှာထားရတယ်လို့ပြောပြတာပေါ့ကလေးငယ်ကလည်းဟာအံ့ဩစရာပါလားလို့ပြန်ပြောတယ်ပြန်ပြီးဆွဲသမားကလည်းနောက်တစ်ခါကြွဲကြီးတကောင်အကြောင်းကိုပြောပြပြန်ရကြွဲကြီးဟာဘလောက်ကြီးတလဲဆိုရင်အဲ့ဒီကြွဲကြီးလှုပ်ရှားလိုက်တိုင်းကဘာကြီးဟာတုန်ခါသွားတဲ့ဘီးနောက်အပတန်ရှိလျားတဲ့ ကျိန်လုံးကြီးတစ်ချောင်းချောင်းကိုပြောပြန်နေထိုကျိန်လုံးကြီးကဘလောက်ရှိသလဲဆိုရင်ကဘာကြီးကိုအကျိန်ပေါင်းများစွာပတ်လို့ရတဲ့နောက်ဆုံးမှာတော့အလွန်ကြီးတဲ့အိမ်ကြီးအကြောင်းဘလောက်ကြီးလဲဆိုရင်လူတယောက်ဟာအိမ်ရဲ့တစ်ဖက်စွန်းကနေအခြားတစ်ဖက်စွန်းကိုရောက်အောင်ရှောက်သွားဖို့ရပန်းအတော်ကြာချောင်းတွေအမျိုးဆုံးပြောပြတာပေါ့ပြန်ပြီးဆွဲသမားကလှဲစားတတ်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်ပြီး သူ့ရဲ့ပုံရင်တွေကရည်စရာဖြစ်ပေမဲ့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်။ကလေးငယ်လည်း
Bien bi sui tama ye lega ne, lo miao bu ni lan gu, lien mian zwa ne, sin za mi lai da bo. Da cha, tu ma le, pyo pya zia, po mi ta khu shi de lu pyo bi. Kali li ga, ho shi shi rong ga, ima dan ji ma re, si ji ta khu shi de. Si ji ha, tai ji de atwa, tu gu di ka la ye, ta ka ba long ma shi de lu re a long, cha ya de lu pyo ro. Bien bi tama ga le, Menu ni de la. De lao ji de si ji, bè si ba me le. Xia yin nao ma, a lao ji de a bingo, balo kong nai ba me le lu, ja pia wun bio ra bo. Kali nghe ga le, kam ya be, a gu le de, a bing ji ji de jang bio ke de mho la. Ari a binga titwe ne, si go lo da bo. Kam ya bio ke de, ba sen ji ne be, ari a bingo, kong le ra bo bia lu, bian pi lai de. Daja, bian bi sui tama le, da lao ji de si ji lo po, long lao de ta ye go, sha nai ma ma la. Biro, ari ta ye go, si ma si po, jien go, sha lo ya nai ma ma la lo, nien su ra po. Kali ga le, o, kamia pio pia de pong mi ne ga, jue ye ta ye ne, di si go lo da po. Biro, ima dan si lia de jien ne be, di ta ye go, si ra po lo. Madwe webe ne pyo cha lai li ro de. Bien bi tama ga ro ma jin na nai be. Dake be di si ji si de so yin nao ma a ri si ji go tha bu ne ya be si ba ma le lu so bi kale go nao song no thong ta ne ya ma cha tha lai de. Kale ga le ho ma ein ji ji si ta ma ho la. A ri ein ji ji ma tha ma bo lu pyo de. Bien bi sui tama le, ima dan an a ten da bi. Di ka li ha, ima dan nyan ta te ka li be. Nga di ka li gu, sa bi pan ta yin, nga gu du ka bi nai ne. Nga gu le, ma ja gin, tu miang ri pan mi da ma, te ja re lu dui mi bi. Nao da jay, ta ma sin sa ro be, ka li nge li gu, tu ye ing gu bu ga, mi ba miang le gu, bien an lai li do da re gui. ပုံမြင်လေးကတော့ဒီနေရာမှာပဲပြီးဆုံးသွားပါပြီရှင်။နားဆင်ပေးကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးမင်္ဂလာရှိသောနေ့ရက်များကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါစေရှင်။